Hombar tu Debata, nunga dapot be tingkina di partingkian on jam 12 lewat 28. Berarti tinggal sisa 2 menit. Nunga boi be mulanta, nunga partingki hami tu raja ni dongan sahuta. I ma STM nasional, nunga mangarade nasida, jala nunga boi mulanta sian dos ni rohanta. Jadi on pe di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Toga Pakpahan, asa rap udur ma hita, boru, bere, ibebere, suang songon i ma di raja ni dongan sahuta nami, STM nasional, dohot paninan nami, ale-ale, sude angka na mangkaholongi hami, rap udur ma hita dohot huria, HKBP, rap las ma hita. Jadi on pe, jalo partusi nami. Baen damang ma panorang ni ma, masuk hami. Masuk ma hita, hita. On pe, di hamu raja ni hulahula nami saluhutna, hulahula nami raja ni Sihombing, tulang nami raja ni Lumban Toru, bona tulang nami raja ni Sihombing, bona ni ari nami raja ni Sinaga, tulang rorobot nami raja ni Sianturi dohot Sinaga, hulahula na marhaha maranggi Purba dohot Simanjuntak. Masuk ma hamu raja nami, mangarade hami mangurupi haroro ni raja i. Mauliate ma di hamuna, Bapak. Di hita na marhaha maranggi Sihombing na ro di huta on. Rap ma hita randap na mangadopi pamarenta Pakpahan. Mauliate. Dison do be. Mangarade be hamu tulang. Di hamu raja i, hulahula nami Sihombing. Tulang nami Lumban Toru. Mauliate ma di hamu raja nami. Di hita tulang Lumban Toru, boru dohot bere. Ala nunga ro jolo ni raja ni ompunta, asa taparade hata. Mauliate, horas. Bona tulang Sihombing. Gabe jala horas ate. Bona ni ari Sinaga. Gabe jala horas tulang. Tulang rorobot raja i Sianturi dohot Sinaga. Gabe ma jala horas. Hulahula na marhaha maranggi Purba Simanjuntak. Gabe ma jala horas. Jadi on pe, di hamu amang pande nami, naeng masuk ma raja i saluhut angka hulahula nami dohot tulang nami. Baen damang panorang ni ma. Masuk ma hamu raja i. Di hamu hulahula nami na Ambangan, Raja Sianturi. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu amang raja nami. Nunga singkop be hami masuk di hami suhut paranak. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu, asa goar hamu ma saluhut uduranmuna. Mauliate ma di raja ni amangboru, laho tarlumobi partingkian on. Ala ni na ro guru-gurumuna, tarlumobi ma hulahula paranak di Ambangan. I ma di hami hasuhuton parboru. Tu hita pomparan ni Ompunta Toga Simatupang boru, bere dohot ibebere. Songon i ma raja dohot sangkalan, raja dohot tungkahan, raja di huta on. Marga Sianturi. Songon i ma nang hulahula nami Hutaputa. Tulang nami Hutaputa. Bona tulang nami Tambunan. Bona ni ari nami Siagian. Tulang dohot nami Manurung. Hulahula nami Marpalangi Tambunan. Hulahula naposo dayat. Tulang nami Mahopar Manurung. Saluhutna ma hita, tarlumobi ma hita pomparan ni Ompunta Toga Simatupang na ro sian Parapat. Ala naung ro ni amangboru di partingkian on, asa mangarade hita. Boha tulang. Boha tulang, pasahat hami partingkian on tu hulahula nami, mangarade tulang. Hulahula nami Hutaputa. Gabe, mauliate ma di hita saluhutna. Di hita pe tong. Ala nunga ro bona-bona tu hita tulang Hutaputa, asa mangarade hita, jala marmartabat hita. Rupani hita sude, salama hita. Gabe ma hita. Songon i do raja dohot tulang nami, hulahula nami di Mandalona pe. Dos rohanta. Na marsoal. Mauliate ma di raja doli. Dilehon hamu ma sangap tu hami antong, dongan tubumuna na adong di hutanta on. Alai pos do roha nami, memang songon i do, hamu ni antong. Alai nunga dos do angka na antong ro, angka dongan tubu nami na ro sian Parapat. Jadi sisel, nunga iba sisel, nunga iba tong. Jadi molo tung pe di mangkorau pe, sel do hita ma. Perdamang ma. Mauliate ma. Gabe ma tutu. Amangboru. Sonari ma marade amangboru. Pasahat hami ma partingkian on. Gabe ma jala horas raja nami. Jadi hita pe so mangarade hita. Jadi di hamu pande nami. Naeng masuk ma raja i, hulahula nami na niambangan. Raja Sianturi. Baen damang ma jo amang panononmuna i.